Shemai boys ball. O'n i'n mynd i wneud y fideo yma yn Saesneg. Ond ar ôl gwylio'r dyn bach main mileinig yn Caerffili yn gweud wrth y cyfryngau, look, nobody in Wales speaks Welsh. O'n i'n meddwl i'n hunan mae'n bwysig os oes gyda chi dipyn bach o Gymraeg. Hyd yn oed bitw bod e'n bwysig i defnyddio fe. So dyma fi yn mynd i wneud fideo cerdded a siarad yn y Gymraeg. Wedi dod i'r Hafod heddiw a mae yna golwg hydrefol iawn ar yr Hafod. Mae'r dail ar y llawr, ond mae ddim yn rhy oer. A wedi dod â cap Wrecsam a wedi rhoi'r sgarff dros I benne, a gobeithio fydd cap Wrecsam yn dod â look dda i'r tîm heno yn erbyn tîm, sut allai weid hwn? Right. Lle bach da I eistedd lawr, gardd Marianne. Os ych chi ddim wedi bod i'r Hafod, os ych chi ddim yn gwybod am yr Hafod, mae o'n lle gyfrinachol, un o fy holl lefydd I gerdded. Wy'n edrych fel hen fenyw fach Cydweli fan hyn nawr. Ond o'n i'n meddwl gyda'r cerdded a siarad yma, fyswn ni'n rhoi'r byd yn ei le, according to Daf Williams. Wedi cerdded yn yr ardd yma o blaen, a wi wedi cwmpo ar fy mhen ôl. A ni'n meddwl, wel, yr hen ddywediad yn Saesneg, look where you're going, or you'll go where you're looking, yna fe. Right, so wi'n mynd I disgyblu'n hunan ddim ond I siarad i'r camera pan wi'n gwynebu'r camera, so I chi'n gallu clywed yn llais I, a wedyn pan wi'n dangos y tirlun I chi, mi'n ai caif yng ngheg, sydd yn rhywbeth anodd I fi achos wi'n cegog ofnadw yna fe. Wi wedi cerdded ar hyd llwybrau'r Hafod gymaint o weithiau, wi'n weddol gyfarwydd â nhw, ond be wi'n hoffi oherwydd bod e'n ardal mor eang, I chi'n dod ma, os ych chi wedi bod ma am gyfnod, chi byth yn anghofio pa mor brydferth yw ond I chi yn anghofio y llwybrau, y lliwiau ar y llwybrau, a cweit ble mae un llwybr yn arwain at y llall. Ond beth wi'n hoffi, bob amser wi'n dod ma, wi ddim yn rheolaidd, wi'n wedi bod am, ers dechrau'r haf, dechrau mis Mehefin, wi'n meddwl o'n I ma diwetha. So, I ni yma anghanol yr Hydref, a mae'n edrych yn hollol wahanol, ond be wi'n hoffi am yr Hafod, ydy'r ffaith bod chi'n dod ar draws, wastad yn dod ar draws darn bach newydd, darn bach wahanol. Wi'm yn cofio hwnna. Yn hynny o beth, mae hwnna yn anarferol iawn yn y byd sydd ohoni. A mae'n braf cael yr hawl I siarad Cymraeg. Gymaint o atgasedd sydd yn perthyn I bobl a rhan fwyaf ohonyn nhw yn byw yng Nghymru yna fe.
bod yr iaith Cymraeg yn neud nhw'n teimlo yn israddol. Lot yr yw dibynnu ble chi'n cael eich geni a magu ac i bwy. Mamiaeth maen nhw'n galw fe. So os ma'ch mam yn siarad Cymraeg, ma'ch tad ddim, mae gyda chi well siawns o siarad ag ymarfer, ond ffordd arall rownd, os mae'r fam ddim yn siarad Cymraeg, a'r tad yn, y fam sydd yn rheoli'r ardal catre, ar yr eilwyd, ynddo fe, y fam sydd yn rheoli'r eilwyd. Nawr te bois bach, ych chi'n barod am hwn? Newydd eistedd lawr ar y fainc, a trwstiwch fi i eistedd lawr ar y darn ble oedd na dŵr. So mae fy mhenôl yn lib, ond y tirlun yna, tasech chi'n gwybod bod chi yn canolbarth Cymru, bysech chi'n meddwl bysech chi yn Canadian Rockies neu yn Gogledd America. OK, bois bach, be o'n eisiau siarad gyda chi yn Saesneg, a beth oedd y meddylfryd trwy walk and talk heddiw, oedd siarad dipyn bach am canlyniad is-etholiad Caerffili. A llongyfarchiadau mawr i y cynghorydd a nawr aelod seneddol Lindsay Whittle. Nes i adael Plaid Cymru 8 mlynedd ar 20 yn ôl. 1997 oedd y flwyddyn pam pleidleisiodd Cymru, neu pleidleisiodd Sir Gyfyrddin dros, dim annibyniaeth, dros Senedd i Gymru. A mae'n edrych fel bod y blaid o dan Rhun ap Iorwerth wedi parcio unwaith eto y syniad o annibyniaeth i Gymru. Ond mae'n rhyfedd sail bodolaeth Reform UK ydy annibyniaeth i Bryden. Annibyniaeth i ffwrdd o y bwystfil Ewropeaidd, ac yn hynny o beth lwyddodd Nigel Farage yn 2016. A hyd yn oed yng Nghymru, oedd Cymru wedi pleidleisio mwyafrif dros gadael yr Undeb Ewropeaidd, ond wi'n meddwl bod sawl un wedi deffro i'r mood music Reform UK. Maen nhw mor gwrth-fywyduried bod e bron a bod yn angredadwy pa mor gas a mileinig, a welon ni just ar ôl i canlyniad Caerffili, gyd o'r cyfryngau yn heidio fel haid o betrys o gwmpas Llyr Powell, a Drian a Lindsay Whittle yn cael ei adael ar ben ei hunan bach, oni bai am teleri Glyn Jones. So, rhywun oedd yn deall Cymru, ond oedd Llundain mwy o diddordeb yn beth oedd ymateb Llyr Powell i golli, achos oedd y pole piniwn yn gweud yes, reform, a chybod oedd lot o bobl yn meddwl mae hwn yn mynd i bod yn drychineb i Gymru, a mae hwn yn mynd i fod y canlyniad fydd yn arwain bobl yn mis Mai blwyddyn nesaf i'r Senedd. Wel, drwchwch mewn difri fan hyn. Yr Highland Coos. Shwd i chi
Shwd i chi bois bach? Ydych chi'n siarad y Gaeleg? Ydych chi'n siarad Scots Gaelic? O wi'n gwybod os ydych chi'n gallu gweld yn y pellter yn ymyl y ffens, mae yna un bach di. Reit bois bach, meddwl na i ddangos yn llyged glas hyfryd i chi. Y rheswm wy'n gwisgo sbectol dywyll gan amla ydy gler yn y gole a'r ffaith bod gyda fi dry eyes. So wy'n licio cadw'r gwynt ar glaw a pob peth arall i ffwrdd o'r llyged hyfryd glas dewdrop blue maen nhw'n galw fe, lliw yn llyged i. Ond nawr fi wedi cymryd y glasses i ffwrdd i weld yr Highland Coos. Na i gario ymlaen dipyn bach. Is-etholiad Caerffili. Be wi'n meddwl ddyle ddigwydd? Ddyle'r chwith ddod at ei gilydd. Dyle Plaid Cymru, Your Party, y Plaid Werdd, y Blaid Werdd, Democratiaid Rhyddfrydol, ddylen nhw greu bloc chwith yn erbyn reform. So, yn yr ardal yma, gwedwch fod pwy sy'n well siawns o ennill yn yr etholiad y Senedd. Y Plaid Cymru neu'r Rhyddfrydol, y Democratiaid Rhyddfrydol. Ddylen nhw ddau siarad gyda'i gilydd a penderfynu pwy sy'n mynd i ennill yr ardal hon, neu 3 aelod Democratiaid Rhyddfrydol, 3 aelod Plaid Cymru i gadw Reform UK allan. Y ffordd dwi'n gweld i ni wedi cael yn concro unwaith yng Nghymru gan byddin Edward y Cynta yn 1281. I ni ddim eisiau cael yn concro eto gan byddin Nigel Farage a Reform UK. So, am be wy'n sôn ydy Electoral Pact. Wy'n meddwl bod y Toried, wyn y lai, wedi cael ei chwythu allan o'r dŵr yng Nghymru. Fydd nhw ddim yn dangos yn dda o gwbl, ond Reform, Tory Light neu Tory Hard neu beth bynnag, nhw sy'n cymryd drosodd ddi eideoleg yr asgell dde yng Nghymru. So mae'r rhaid gwthio nôl yn ei erbyn nhw. So pact etholiadol yn fy marn i erbyn etholaethau Senedd Cymru 2026.